Donopur constituency amchani lahar kaliruwe bike rally khlailaka BJP ni adongrok candidate Bindu Debnath no kabang bur bai kaplai khlairani nahar munga tuye o bike rally khlaisaka farsalni o rally o bodolni bana phunugui chengai rekha Central Minister Protima Bomik tai Montri Vikas Deborma tinina o rally o khungrara bike phai manjaka tai rally no tuye khokhenka Montri Vikas Deborma Bike rally Kathalian simi jeng tabuk jaga Mohanbuk hazar dini bike dini misil last the finishing last misil o phai norok joton moni message no je agami dino odhon puro mana biraj mana difference tei jeng jaga odhon puro jeng jidi tongo abani bagino jeng khatong thokjak oro birudi rok suinong nai chini tei challenge khana moton kono koroi CPM to onek ভোট সিমাং লাখ বড় ভোট 1.5 লাখ কারণ chini BJP নো ভোট নাই তিনি হাজার তিনি বাইক রেলি গাই নং বিসিং তিমি আং মেসেজ খাই সুদো জরনা নাসিং দङ 5 তারিখ ভোট নাই 8 তারিখ রেজাল্ট নাই 8 তারিখও जों দুইটা সিট নো जों জিতি দङ মনে বগै একদম जों মুদিজিনো দুইটা সিট উপহারিনা কেবেংনে বদল তাম কক কসানা মুসুং স্যার কেবেংনে বদল নাং কক কসানা মুসুং যে তিনি তিপ্রামো থাতংনাই রক তাই chini CPM ni takuk tongnai rok norok joratong hote tini ei tei joratong 5 tarik o 5 tarik ni sakang norok joton phaibedi जों o tiprano unnoti khaina bagai chini borok no chini bisas kai chini bukung barok rok masa yaman nang yatin kuri no kuri hu kuri lama kuri tongoni borok no जों sohjoge khaina bagai norok no nango norok phaibedi ni angkha norok no kasa স্যার কেবেংনে বদল কংগ্রেস তাই তিপ্রামো থাতঙ্গো tipramo ni bodol ni bud bisro tim marani khakai tipramo thorok no to kono candidate chikroi enga congress ba CPM o jaga alliance khajak congress ba CPM chin thani kono factor ja jara congress khane CPM khane borok sengbai tongo nei borok joton saklaija जों philo nangmane जों zero sei abani bagino jara tawgo tongnai rok taw phati chini loge जों boskango जों hanjagai जों yagromloi जों boskango chini ei tiprano te unnoti khale hambai